Nou prosenn kestion ki nou pe resevwar, mersi Segner, se laser Christiane Saint-Fleur ki finn anvway nou set kestion. E li dir koumsa ki lakestion se Genèse, le chapitre 1, le verset 1, dir, "Au commencement, Dieu créa les cieux, LES, et la terre", dakor, au singulier, dakor, les cieux au pluriel, et la terre au singulier. Ma question est, pourquoi la terre des hommes et non pas tout simplement la terre ? Y a-t-il une autre terre à présent ou tout simplement une expression ? Merci. Dakor ? Mo remersie laser Christiane pou sa kestion la, ki osi bien interesan pou nou kapav elabore lor la. E nou finn redemann ser Christiane enn kestion, kan li ti anvway nou sa, nou ti demann li eski li ena enn verse par rapor a seki li pe dir, oubien se seki li'nn tann mwa dir, li'nn tann mwa servi sa lexpresion la terre des hommes, dakor ? E lerla li'nn anvway so kestion, e li finn konfirm nou ki non, li pena enn verse pou sa, me se par rapor a sa, kan mwa mo koze, parfwa kan nou pe prese, mo servi la terre des hommes, dakor ? Alor, so kestion li pli direk lor kifer mo servi sa parol ki apel la terre des hommes, olie ki mo servi tou sinpleman later, dakor ? E vwala, mo pou donn enn repons kifer, kan mo koze, kan mo prese, defwa mo servi la terre des hommes e pa sinpleman later, dakor ? Dir nou bizin ena enn langaz dan lexaktitid. Dakor ? E mo remersie ser Christiane, savedir li'nn sezi enn detay, e sa detay la inn klik dan so panse, e kan li'nn klik dan so panse, li'nn avoy nou enn kestion. Dakor ? Mo kontan kan nou koumsa, sa demontre ki nou pe vinn bann Bereen, parski nou kone ki Labib dir, be nou dir, be kifer inn dir sa koumsa. Dakor ? La, li bien, bien interesan kan nou pe resi tous sa bann pwin la, nou pe ariv dan sa bann, parey kouma lapremier kestion, lapersonn pe ekoute, e pandan ki li pe ekoute, lerla li pe ekoute, enn kestion vinn dan so latet, e pandan li pe kontign ekoute, repons toutswit vini. Dakor ? Savedir ki bann dimoun pe interese avek detay. E mo krwar ki kan sa pe arive, nou kapav dir ki nou pe akonpli nou manda, nou pe fulfil nou mandate. Dakor ? Le manda ki Die finn donn nou, le manda ki Die inn dir nou fer, nou pe akonpli li, parski se sa le bi ki Die finn apel nou, se ki nou kapav eksit lafwa bann dimoun e nou kapav permet ki bann dimoun et eklere dan laparol, poz bann kestion, vinn bann Bereen, analize, konpran, e pa per pou poz enn kestion, pou dir, "Frer, be kifer ou dir sa kan ou prese, hein? Mo pa'nn trouv sa dan Labib." Alor, mo apresie, dakor? Nou anvi dir zot ki nou pa ankoler, nou pa agase, nou pa rezet okenn kestion, koumsa mo dir zot, tou kestion ki vini, nou pou reponn, dakor? Nou pa pou rezet okenn kestion, nou pou reponn tou bann kestion, e dan se moman, nou pou ariv laba. Mo amenn zot dan le kontex kifer, kan mo koze, souvan defwa mo servi sa term ki apel la terre des hommes, e ena enn rezon bien, bien spesifik, e mo pou montre zot sa alaswit de bann verse dan laparol. Mo pa pou donn lopinion ankor enn fwa, mem si mo servi li, si mo pe servi enn langaz, se parski Labib donn nou sa langaz. Amen. E mo pou montre zot par lagras di Segner. Genèse chapitre 1, le verset 1, nou al dan le premie verse ki laser Christiane, eskiz mwa, dakor? Laser Christiane, li'nn dir, "Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre." Savedir Die inn kre les cieux, dakor, ki nou koz plizier cieux, dakor, e ok, plizier dimansion ki ena dan le cieux, epi lerla later. E lakestion se, eski ena enn lot later aprezan? Non, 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 pena, pena, pena. Mo redir, pena enn lot later, e Labib, laparol de Die konfirm nou ki kan Die finn kree, li finn kre plizier cieux, dakor, kan mo pe dir plizier cieux, mo pe koz plizier nivo la, hein. Pa kouma dir ena enn cieux isi, enn cieux laba, enn cieux laba, enn cieux laba, non. Ena plizier nivo dan le cieux, dakor? Ok? Me selman ena enn sel later, akoz sa li met les, e laser Christiane finn bien mansionn sa dan so kestion, li'nn koz LES, Dieu créa les cieux, me par kont, li met li an kapital pou atir nou latansion. Par kont, later, wi, sertennman, nou dakor avek sa repons la. Dakor? Mintnan, Die finn kre le cieux e Die finn kre later. Mersi Segner. E nou pou get de verse ki konfirm nou ki le cieux e later, li apartenir a Die. Nou pou get dan Psaume, le chapitre 24, le verset 1. Mersi Segner. Psaume, le chapitre 24, le verset 1, kot li dir, psaume de David, "À l'Éternel la terre et ce qu'elle ranferm ankor enn fwa, ena later, pa leter, dakor, enn sel later ena, et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Savedir, Die, li an kontrol de later e tou seki ena dan later, le monde et tout ce qui l'habite, les habitants, le monde, later apartenir a Die. Amen. Nou get enn deziem verse ankor enn fwa ki dir nou, ki montre nou ki ena enn sel later, dakor? Kifer mo pa pe servi zis Zenez, parski Labib, enn prinsip kan nou etidie Labib, se ki zame nou pran enn verse e nou kre enn doktrinn. Nou bizin ena de, trwa omwin verse, omwin de a trwa verse, lerla nou kapav gard le prinsip. Dakor? Deutéronome, le chapitre 10, le verset 14. Deutéronome, le chapitre 10, le verset 14, li dir, « Voici, à l'Éternel, ton Dieu, appartiennent les cieux et les cieux des cieux. » Dakor? Ankor enn fwa la, li kler ankor seki pe dir dan Zenez sapit 1, le verse 1, kot li dir, « Et voici l'Éternel, ton Dieu », ki apartenir a Die, les cieux, e li dir, li explik les cieux la, li dir, « les cieux des cieux ». Akoz sa ki, kouma mo'nn explike taler la, mo'nn dir, ena bann diferan nivo dan lesiel, pena enn ta lesiel partou, partou, pena enn ta cieux, non, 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 ena enn sel, me ena plizier nivo, akoz sa li koz Die apartenir les cieux et les cieux des cieux. Remarke, dan tou le trwa, li ena S, dan tou le trwa, li pliriel. Me par kont, kan li koz later, la terre et tout ce qu'elle renferme, li met later o singilie. Alor wi, ser Christian, ou ena parfetman rezon pou dir, ena enn sel later, dakor? E lerla ou kestion mintnan, me si ena enn sel later, e mintnan, mo osi mo pe konfirm ou, ena enn sel later, mo'nn donn ou, ou'nn donn mwa enn verse, mwa mo'nn donn ou de ankor ki konfirm, ena trwa verse dan Labib ki konfirm nou ena enn sel later, kifer mo servi sa langaz, later dezom mintnan. Dakor? Nou etidie sa bout la, kifer nou apel li later dezom, eski nou gagn drwa oubien nou pa gagn drwa, à la lumière de la parole. Amen. Nou al dan Zenez, le sapit 1, dakor, verse 1 ankor enn fwa. Mersi Seigneur. Zenez sapit 1, le verse 1. Mersi Seigneur. Li dir, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Mintnan, li'nn kre les cieux, li'nn kre later, e ki li fer ar later mintnan? Nou pou al dan le verse 26, 27 e 28 pou nou konpran ki Die fer avek later. Et puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre, singilie ankor enn fwa, sur toute la terre, et sur les reptiles qui rampent sur la terre. Dakor? Mo redir, enn sel later, e ou'nn bien dir, ser, ena enn sel later, pena de. Kifer nou apel li later dezom mintnan? Parski kan Die finn kre lom e lafam, li finn met li lor later, e ki lom e lafam pou ena enn desandan mintnan, le but de Die, se ki Die inn kre later pou lom. Li finn donn lom ladominasion lor later. E kan li kre Adan isi, lekan li pe dir, nou al fer lom selon notre image, lom finn et kre selon limaz e la resanblans de Die. Amen. Mo redir, lom finn kre selon limaz e la resanblans de Die. E Die, kan kre lom selon son imaz e selon sa resanblans, ki li dir? Li dir, mo pou kre lom pou ki lom domine, dakor? Mintnan, dan le mo domine isi, kan nou pou al get dan lorizinal, dakor, an ebre, li servi le mo rada, RADAH, rada, ki ve dir enn kapasite pou regne, dakor? Savedir Die inn kre later pou lom, dakor? Li'nn kre later pou lom e Die li'nn kit later avek lom pou ki lom kapav domine. Epi nou kone ki dan le verse 27 mintnan, nou kapav kontigne dan le verse 27 e le verse 28, Dieu créa l'homme, taler la li dir nou al kre, aster li'nn kre, Dieu crée l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme, le verset 28. Le verset 28, merci Seigneur. Dieu les bénit et Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez, d'accord? L'assujettissez et dominez sur les poissons de la mer, les oiseaux du ciel et sur tous les animaux qui sement sur la terre, enn sel later. Li redir bannla ankor, kan li ti dir, kan li pe al kre, li pou kre pou ki bannla domine. Mintnan, kan li fini kre zot, li beni zot, li dir bannla, soyez féconds, multipliez et remplissez la terre, afin ki zot kapav domine lor tou lezanimo ki pou ena sur la terre. Dakor? Sur la terre ki Bondie finn kre. Mintnan, Kan Die finn kre lom, li met li lor later, Die finn donn lom laresponsabilite de later. Mintnan, lom ki li finn fer avek lepese, li finn vann sa responsabilite la avek lediab. Bon, pa pou revinn lor la, yer nou ti koz sur la tantasion de Adam, e kouma atraver ki Adam finn sikonbe, li pran sa lotorite de regn la, li finn donn sa o diab, dakor? Epi Zezi inn vini, ki li finn fer li? Li finn vink lediab, li repran set lotorite, li redonn nou li mintnan. Amen. Mintnan, kifer mo servi sa lexpresion later dezom? Imazine, imazinn twa, Zezi, antan ke li ti dan lakreasion, dakor? Nou trouv li an imaz dan Lansien Testaman. Kan Zezi desid pou pran nesans sur later dezom, anfin, li pa deside, Die anvway li sur later dezom, kouma Zezi pran nesans? Zezi pran nesans antan ke nom. Li pa pran nesans antan ke Die, li pran nesans antan ke nom. Li ne kouma enn bebe e kifer? Parski ena enn sel fason ki lom li rant lor later dezom, se ki li bizin ne par lord ki Bondie finn etabli. Dakor? Savedir par enn mama, enn madam, li pou donn nesans, lom li vinn lor later dezom ke par sa mwayin la. E ena enn sel fason li rantre, e ena enn sel fason li kit later. Kouma li kit later? Par lamor, ki nou finn reponn taler la, ki enn merveye lesperans ankor enn fwa pou nou. Mintnan, kifer, mintnan, ant sa, kifer Zezi, li pa'nn paret koumsa mem? Li ti kapav desann koumsa mem, antan ke Die, antan ke Fis de Die, li desann. Non, parski Die finn met enn prinsip lor later, ki lom, vwala lafason ki lom pou rant lor later. Apar le premie om e la premie fam ki Die finn kre, vwala, li dir bannla, zot pou soyez féconds et multipliez. Savedir, se sel fason ki lom, li pou miltipliye lor later, e pou ena enn sel fason li pou kit later, se par lamor. Mintnan, dan le liv de Psaume, Psaume 115, le verset 16, li donn nou enn limaz isi, li dir nou koumsa, les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre aux fils de l'homme. Dakor? Les cieux, li est appelé les cieux de l'Éternel, mais la terre, li finn done aux hommes. Alelouya, mersi Seigneur. Nou trouv sa dan Lazenez, kouma Bondie donn lom lakapasite pou domine, dakor? Pou regne lor later. Nou trouve ki mem Zezi ki vini, inn bizin ne, dakor? Ou trouv bann anz aparet, me zot bizin ale, zot vinn zis kouma enn mesaze dan Lansien Testaman, zot bizin ale. Me tou om lor later dezom, pou ki li kapav viv lor later dezom, li bizin ne normalman, kouma Bondie finn deklare, e pou li kite, li bizin mor pou li kapav kit later. Alor, kifer mo servi set expresion, later dezom, parski Die finn donn lom lotorite lor later. Ena enn sel later, pena de later, ena enn sel later. E lor sa later, planet Ter ki nou pe abite la, Die finn donn lom lotorite lor sa later la. E li dir ki les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre aux fils des hommes. Ki vedir, zordi, Die finn donn nou lotorite lor later, e Zezi mem, kan finn vini, pou ki li kapav exers so lotorite, li bizin pran nesans lor later dezom. Vwala kifer mo apel sa later dezom, dakor? Alor, li bon ki to'nn poz sa kestion la, ser Christiane, e li bon ki tou bann dimoun ki pe ekoute, zot kapav konpran ki nou pa servi bann langaz apepre. Nou bizin enn langaz exak, e vwala, mo'nn gagn lokazion pou explike kifer nou servi sa expresion later dezom, Dieu a donné la terre aux fils de l'homme. E se pou sela ki mo ti pe dir enn zafer osi kelke tan de sela, ki nou bizin pran prekosion kouma nou zer later, parski lom dan so resers, mo krwar plizier fwa mo'nn koz lor la, lom dan so resers dexselans, dan so dezir pou, kouma dir, konpran tou zafer, oubien refer tou zafer, nou pou kapav arive debalans lord ki Die finn etabli lor later. Kouma li pou debalanse? Pa Die ki pou vinn debalanse, lom mem ki pou debalanse. Laplipar kiksoz ki arive lor later, par exanp, ena bann kikenn ki poz bann kestion, dakor? Petet kestion la pa la, mo dir li touzour. Ena bann dimoun dir koumsa, be kifer Bondie pa aret lager? Kifer Bondie pa aret lafaminn? Kifer Bondie pa aret bann viris ki pe arive? Kifer Bondie pa aret tel zafer ki pe pase lor later? Kifer Bondie pa aret sa? Vwala larepons, me bienneme. Parski Die finn kit later pou bann om, dakor? Me selman kifer? Se lom dan so resers, lom dan so dezir, lom dan so bann zafer, biensir, negatif, dakor? Li anvi kontrol tou, li anvi gagn tou, li anvi fer tou, li anvi tousala. e lerla ki arive, li pe debalans boukou kiksoz sur la surface de la terre. Akoz sa ki nou servi sa mo later dezanz. Me eski nou pou kontigne res dan sa sitiasion la, oubien konbien tan nou pou res dan sa sitiasion la? Nou rann gras a Die ki pou ariv enn fin de tan pou toute chose. Amen. Die inn met enn fin pou toute chose. Me la, nou dan sa leta de fin la, nou dan sa dimansion de fin, dan sa era kot nou pe al ver lafin de tan, dakor? Nou pe al ver seki nou apel the finishing line, me bienneme. Alelouya. Nou pe ariv lor lalign darive e nou bizin ariv laba, nou bizin ena momentum pou ki nou kapav ariv laba. E legliz, kan li et ankadre, legliz, kan li et prepare pou sa, li pou donn li lakapasite pou rantre. Alor, nou bizin kapav konpran e bizin trouve ki Die pe fer, koman le soz ete e ki nou, nou bizin fer an se moman. Alor, kan sa pou arive? Sertennman, kan Zezi retourne, le règne de l'homme lor later pou ariv a so lafin. Amen, alelouya. Mo redir, le règne de l'homme pou ariv a so lafin. Lerla, se zis le Seigneur, le Dieu suprême, ki pou pran tou kontrol lor later e dan lesiel ankor. Li pa pou redonn lom ankor lotorite lor later. Amen, alelouya. Mintnan, nou, dan sa tan la, parski nou konpran sela lor later dezom, nou bizin konpran kifer Die mintnan, kan li donn, met lom lor later, ki so rol atraver nou lavi, ki li pe fer atraver nou lavi an se moman, e li pasionan pou kapav konpran sa. E mo pa pou rant dan tou bann detay, me mo pou donn twa omwin enn verse de Labib ki koz boukou de soz. E se pou sela ki nou bizin konpran, lerla nou al realiz lanpler de legliz. Kan mo koz legliz, se bann pier vivan de tou par. Lanpler kifer Die so plan bizin ena legliz lor later, dakor? Alelouya. Alor, Die kan finn donn later a bann zom, dakor, later dezom, nou bizin ena lotorite. Nou mintnan, pandan ki ena bann om lor later ki pe, par bann manipilasion, pe gagn tou rises pou zot. Pandan ki ena bann om lor later, par bann stratezi, zot pe konvwate pou gagn lotorite, pou gagn regn, pou gagn dominans lor bann pei, lor bann kontinan, dakor? Ke se swa par bann mwayin ki legal ou bann mwayin ilegal, dakor? Lom, pandan ki lom, avek tou so laspirasion, li pe al ver sela. Nou, ki nou sipoze pe fer an se moman? Ki nou sipoze pe fer? Nou osi, nou ena enn rol, me bienneme. Alelouya. Mo redir, nou osi, nou ena enn rol antan ke legliz, nou ena enn rol. Nou get dan Romin, le sapit 8, le verse 19, li dir koumsa, osi lakreasion, alelouya. Lakreasion, se later, dakor? E tou seki ranferm dan later, ki lakreasion pe atann? Li pe atann avek enn ardan dezir larevelasion de fis de Die. Amen. Kan li pe koz fis isi, li pe koz fis e fi. Amen. Bizin ki bann fis e bann fi an matirite leve, bann huios spiritiel bizin leve. Lakreasion pe atann avek enn ardan dezir. Lakreasion, li anba enn pwisans demoniak, li anba enn sistem ki pe deroule zordi, kot li pe blok tou kiksoz. E larepons pou nou kapav, pou ki Die limem, li kapav fer so travay lor later dezom, li bizin le fis e li bizin le fi de Die an matirite. Se pou sela ki to napa pou kapav zwe legliz, to napa pou kapav zis al legliz pou gagn gerizon, zis al legliz pou gagn Lasenn-Sint, zis al legliz pou ador Lesegner. To bizin koumans ariv a lamatirite. Die pe anvi amenn so legliz a lamatirite, parski atraver legliz, Die kapav a lev sur la surface de la terre. Amen. Larepons, mo redir, larepons pou de nonbre kiksoz negatif ki ena sur la surface de la terre, li sorti de legliz, li sorti de bann fis e bann fi ki inn ariv an matirite. Amen, alelouya. E se pou sela ki li extrememan inportan nou konpran ki later, se pou lezom, later dezom. E kan nou koz sela, nou koz avek enn lasirans e nou dir, si Bondie inn met mwa lor later, li met twa lor later, li met nou tou lor later, se pa zis pou nou res dan nou pozision, dan nou lakaz, nou get televizion e nou dir, get lafaminn laba, get lager laba, get tel problem ki arive laba, get tel pei pe fer koumsa, get tel gouvernman pe pe fer sa, bann konpagni pe kokin dimoun, nou pa sipoze pe asize pe kritike. Kit sa dan lame politisien, me bienneme. Sa pa to rol sa, pou to asize to kritike. To kapav konstate, to kapav analize, to kapav konpran, me to konba, se pa sa. Les zournalis fer sa, so zournal bizin vande li, so radio bizin roule li. Normal, li pou bizin fer politisien vinn koze. Normal, li pou bizin vinn dir ki pe bon, ki pa pe bon, ki konpagni pe kokin, kisannla pa pe kokin, kisannla pe fer sa, kisannla pa pe fer sa, laba ena lager, laba ena lafamin, laba ena. Larepons, me bienneme, pou sot dan legliz. Larepons pou sot dan mo labous. Larepons pou sot dan to labous. Parski Die pe atann lakreasion, pa Die, lakreasion, later pe atann larevelasion des fils de Dieu. Alelouya. Zot dan enn dezir, zot pe soupir, Labib dir, zot pe soupir, li pe atann. Alelouya. Pandan ki twa dan to lakaz, to pe plegn lor to sor. Pandan ki twa dan to lakaz, to pe plegn lor seki pe arive dan tou lezalantour. Ki pe arive? Nou pe konform nou dan sa siek la. Nou pa sipoze konforme, me bienneme. Nou pa sipoze pe koz parey. Nou pa sipoze pe dir mem soz. Nou sipoze et larepons. Alelouya. Mo redir, mo lavi e larepons. To lavi e larepons. Amen. Bann fis an matirite, bann fi an matirite son larepons a tou seki pe pase dan lemond aktiel. Amen. Alelouya. La création, quand la création a été soumise à la vanité, non de son propre gré, mais à cause de celui ki finn soumet li. Amen. Lakreasion pe soupire, me bienneme. Li pe atann kan bann fis an matirite leve. E mo rann gras a Die ki lor Lil Moris, bann fis an matirite pe leve. Alelouya. Atraver lemond antie, bann fis an matirite pe leve. Die so travay pe fer. L'œuvre de son esprit pe fer. Les fils de Dieu pe leve an matirite. Bann fi de Die pe leve an matirite. Tu es la réponse, mes bien-aimés. Zezi finn et le Sauveur. Zezi finn et le Seigneur. Li vinn lor later pou kapav restore l'être humain dans cette relation avec Dieu. Me lot kout ki Zezi vini, mes bien-aimés, li pa pou revinn restore relasion la, li pou vinn sers so legliz. Me an atandan ki li pe vinn sers so legliz, ki to rol, ki mo rol, mes bien-aimés? Nous sommes la réponse pour ce monde. Alléluia. Nous sommes la représentation de l'autorité de Dieu sur la surface de la terre. Akoz sa ki Labib dir, priez pour les autorités, demann to drwa. Nou pa pou al demann nou drwa, nou, nou pran pankart, nou al lor sime, nou fer manifestasion, nou demann nou drwa. Non, nou al reklam nou drwa dan lemond spiritiel. Proseke, alelouya. Nou konpran dimansion lapriyer. Nou al proseke devan Lesegner. Nou al pran nou lotorite devan Lesegner. Amen, alelouya. Nou dimann Bondie. Mintnan, pou ki to kapav ariv dan sa dimansion la, li inportan to ariv a la matirite. Alelouya. La repons, se la matirite. La repons, se la matirite. Se pou sela ki seki nou pe fer lor sa platform la, nou pe le amenn les enfants de Dieu à la maturité. Eski nou pli kone, nou pli konn ki zot tou? Non, sertennman non. Nou ena ankor boukou pou aprann, nou ena ankor boukou pou dekouver. Me la matirite e la repons a seki pe pase azordi. Lerla ki pe arive, to trouv dan legliz, to trouv bann predikater ki leve, zot koumans gagn diskision ant zot mem. To trouv bann responsab dan legliz, zot pe koumans gagn, pe lager ant zot mem. Mwa mo pli gran, mwa mo pres pli bien, mwa mo fer pli boukou mirak, mwa mo ena pli boukou views, mwa mo ena pli boukou zafer, pli boukou mirak dan mo legliz, pli boukou. Nou pe lager ant noumem e lakreasion pe sibir bann inzistis inkrwayab ki pe pase atraver lemond an antie. Enn stratezi di mal, enn stratezi di malin pou ki nou fokis nou lor noumem e les lesoz kontign debalanse. Me bienneme, inn ariv ler pou aret zwe legliz. Mo redir, inn ariv ler pou aret zwe legliz. Inn ariv ler pou legliz releve dan tout so lotorite, dan tout so pwisans, dan tout so pirte, dan tout so magnifisans. Legliz, li apartenir a Die e nou bizin leve, Segner, les enfants du Seigneur. Lakreasion pe atann nou, ki nou pou al dir Bondie kan nou pou al laba? Nou pou al plengne Bondie ki ti ena bann problem lor later. Lesegner pou dir, be mo ti fini donn lotorite a lom, mwa. Later deza, mo'nn donn lotorite a lom. E pa zis mo'nn donn lotorite a lom, mo'nn dir Adan domine. Adan, inn pran sa, inn vann sa avek lennmi. Li dir, me kan Zezi inn vini, li'nn repran sa, li'nn donn twa. Ki to ti fer? Lerla ki nou pou dir, Segner, mo pa ti kone, aster mo konesans inn vinn parfe. Me bienneme, mwa mo krwar ki Lesegner pe lev legliz. Alelouya. Lesegner pe lev legliz, pe restriktir so legliz, li pe reankadre so legliz, li pe retourn legliz a la baz ki bizin ete. Konpran le prinsip spiritiel, konpran le prinsip divin e to form parti ladan, me bienneme. To enn benediksion benediksion pou to pei. Akoz sa ki sak fwa mo dir, to enn benediksion pou to pei. Tu es la lumière du monde. Tu es le sel de la terre. Dieu pe atann twa, mes bien-aimés. Mo redir, lakreasion pe atann twa. E Bondie si pe atann twa. Li pou dir, kan mo bann zanfan pou leve, kan zot pou konpran, kan zot pou aret fer, kouma dir, pe samaye, pe diskite, pe kritike, pe kont, sakenn pe kritik so kamarad. Sannla pe dir, akoz lot la pa pe fer, mo si mo pa pou fer nanye. Oubien lot la pe tro fer, mo pa pou fer nanye. Oubien sannla pe bien fer, mwa mo pa pou fer nanye, parski mo pa konn fer. Tro boukou rezonnman satanik pe rant dan legliz. Mo redir, bann rezonnman, mo pa pe dir Satan pe rant dan dimoun. Bann rezonnman satanik pe rant dan dimoun, mes bien-aimés. E to trouv bann dimoun ki parfwa ena bann potansiel extraordiner ki pe les zot infiltre par bann prinsip ki sorti dan lemond di teneb. E li sagrinan, mo redir, li sagrinan, li sagrinan, li sagrinan. Me mo rann gras a Die ki ena bann dimoun pe konpran. Mo rann gras a Die ki ena bann dimoun pe kapav konpran seki Die pe atann, les révélations des enfants de Dieu. Aleluya. Nou lir le prochain verset. Merci Seigneur. 21, non, nou fini lir, excuse moi, aleluya. Romains chapitre 8, le verset 19 à 20, aleluya. Mo kapav kontigne lor sa topik la, me mo prefer arete. C'est pour cela ki ser Christiane pou rapel ki kan media team ti reponn li lor la e nou ti dimann li, eski ou ena enn verse lor la, oubien ou akoz ki ou tann frer Azagen servi sa term la. E lerla nou ti dir enn zafer dan nou repons, kan li ti dir ki, non, mo'nn tann frer Azagen servi sa term la, mo'nn anvi konpran kifer li servi sa term la. Nou ti dir li enn zafer. Nou ti dir li, ou'nn donn nou enn lokazion pou koz lor enn zafer extraordiner. Alor, nou ti dir li sa par mesaz, ser la kapav konfirme, nou'nn avoy li sa mesaz la. Nou'nn dir li, mersi pou sa kestion la, ou'nn donn nou lokazion koz lor enn pwin extraordiner. Alor, mo dir Lesegner, mersi pou sela. Aleluya. E kone ki Lesegner pe atann twa, mes bien-aimés. Mo redir, Die pe atann bann fis an matirite. Amen. Bann huios, bann fis, bann fi an matirite, ki konpran, ki kapav handle les choses de Dieu, ki kapav pran swin des choses de Dieu. Amen. Alor, mersi pou se kestion ki mo finn gagn lokazion reponn. Mo dir Lesegner, mersi pou sa.